Танылған башқорт ғалимы, фольклорсыһы, филология фәндәре докторы профессор Әхмәт Сөләймәновтың тыуыуына ошо көндәрдә 85 ел тулды. Әхмәт Мөхәммәтвәли улы калдырган бай мирас йәмгыятьтә бүген киң кулланыла. Был иртәне безнең менән галимдың кызы, филология фәндәре докторы Нәркәс Әхмәт кызы Хөбетдинова каршы ала. Хәерле иртә. Һаумыгыз. Хәйле иртә, күрүбезгә шатбыз һәм ысынлапта шундай шәхестәрнең эшләрен барлау, уларның эшләре хакында һөйләшү олы яуаплылык һәм килгәнегез өчен рәхмәт. Һәм әңгәмәне ошо атайыгызның якты хатирәләре турында башлайык. Атайыбызды без бер касан да онытмайбыз. Без генә төрле мына тормышыбызда теге ситуациялар, ул нимә дип әйтер икән, нидә кәңәш бирер икән, ул нимә эшләр икән, дигән шундай гел һорау менән үҙебеҙҙе ызлатабыҙ. Сөнки мына ысынлап та бик ныҡ китмәй, миңә генә түгел, ғөмүмән мына ғалимдарға, йәш ғалимдарға, ололарға ла мына Әхмәт ағай шуға тим етмәй дип әйтәләр. Бөгөнгө көндә бит инде мына төрлө фольклор конкурстары, фестивальдары үтеп тора. Уларға теге белем бирергә кирәк, семинарлар үткәрергә кирәк. Мына уның кәңәштәре, уның һүҙҙәре әлбиттә етмәй. Без көн һайын инде телгә алабыҙ, иҫләп торабыҙ, иҫебеҙҙән, хәтерҙән төшөрмәйбеҙ. Бына мин бәләкәй саҡта мәктәптә уҡығанда, гәзиттәрҙән, китаптарҙан Әхмәт Сөләймәновтың һүрәтен күреп, уйлай торғайным, был ағай, был ғалим бик уҫал, талапсандыр инде дип уйлай торғайным. Ә бына һеҙ атай булараҡ, атайығыҙ булараҡ нимә әйтерһегеҙ? Әлбиттә ул талапсан булды. Мына ул ситяттарға йылмайып тора торғайны, өйҙә мына ул өйҙә лә йомшаҡ күңелле, шундай бер ҡасан да теге индәдер тиргәше, нәмә булманы, арҡанан һөйөп, тупылдатып тора торғайны, әммә ләкин талапсан булды. Талапсан булды һәм шаулашып, эшһеҙ йөрөгәнде ныҡ яратманы. Мына телевизор төбөндә эшһеҙ ултырһаң, нишләп ҡулыңа берәй бәйләм алмайың, нишләп берәү сигеү сикмәй тип өйрәтә торғайны инде. Бит нимәкә кинобыҙға равясып китәбеҙ бит инде, көнө менән ултырмайбыҙ хәҙерге балалар һымаҡ. Әммә ләкин менә шул эшһеҙ ултырыуҙы шул хәтлем аптырай торғайны. Һәр ваҡытығыҙ, һәр секундығыҙҙы һеҙ шул эшкә егергә тейешһегеҙ дип әйтә торғайны. Аңлашылды, бик ҡыҙыҡ. Һәм Әхмәт Сөләймәновтың иҫтәлегенә бына осрашыуҙар үтеп торалар һәм ошолар тураһында бер аҙ һөйләгеҙ әле һәм алдағы осрашыуҙар ҡайҙа буласаҡ? Мына 15 март көнө бик актив, бик шунда сағыл көн булды. Оның туған көнө 15 март дип яҙылған. Ул 1 мартта тыуһа ла, 15 март дип яҙылған инде. Һәм дә Сөләймәнов көндәре итеп, без Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагог университетына асыу ебәрҙек. Иҫтәлек кисәһе менән унда Бөрйәндән килделәр, яҡташтары килде, балалар килделәр, Сығыш яһанына, Урал батырҙы һөйләнеләр. Һәм дә шул көндө Әбделмәмбәт Ҡыпсаҡ ауылында, Бөрйән районында шулай уҡ асыҡ дәрестәр булған Сөләймәновҡа, Әхмәт Сөләймәновҡа арналған. Шунан 19 март көндө Милли китапханала шулай уҡ түңәрәк өҫтәл булды, хәтер кисәһе булды һәм унда шул хәтлем һәйбәт үтте. Мына улар афишаны һалғайнылар контактҡа һәм мына мин дә һалып тордом инде. Теге саҡырылмаған бик күп кешеләр килде инде. Үҙҙәренең һүҙҙәрен әйтергә тырыштылар, теләк белдереп, шул хәтерләре менән уртаҡлашып, шулай ултырып киттеләр инде. Бик һәйбәт йылы шундай кисә булды. Һәм дә бының менән тамамланмай, әлбиттә, киләсәктә лә бына киләһе аҙнала шулай уҡ Бөрйән еренә сығырға торабыҙ. Яҡтарына, Бөрйән яҡтарына, туған яҡтарына, уның ауылдаштары менән уҡыған, Байназар ауылында уҡыған бит инде. Һәм шул ауылда осрашыуҙар, хәтирә кисәләр үткәрәбеҙ инде, Алла бирә. Бына Әхмәт Мөхәммәтвәли улы ҡалдырған бай мираҫ, менә ул башҡорт халыҡ ижади йыйынтығының 18 томлығын әҙерләүҙә бына ҡатнашыусы бит инде. Шулай уҡ был йыйынтыҡтарҙың рус телендә 3 томон туплаусыла. 400-дән ашыу ғилми хеҙмәт, 30-лаған монография, мәктәп һәм юғары уҡыу йорттары өсөн 50-ләгән уҡыу методик ҡулланмалары авторы. Һанай китһәң, бына бик күп бит инде. Ғалимдың бай мираҫы бөгөнгө көндә нисек өйрәнелә? Ул өйрәнгән һайын уны мына өйрәнәһе. Мына ул үҙе яҡты донъянан киткәстә 3 китабы сыҡты. Яғни эшләп ҡалдырған эштәре бөгөндә мына баҫтырыла килә яйлап ҡына. Башҡорт халыҡ ижады томдары ул нисек мына китап нәшриәтенә тапшырған, шулай үҙенең сиратын көтә. Әлбиттә, был безнең өҫтәл китабы, студенттарның өҫтәл китабы, студенттар уны кинәнеп килеп, уның дәреслектәре буйынса уҡый. Мына 2006 йылда Башҡорт дәүләт педагог университетына эшкә килгәс, ул мына йыл һайын тиерлек, мына бер нисә дәреслектәр сығарып булған. Мына фольклорды өйрәнеү буйынса, нисек фольклорды йыйырға, балаларның ҡар һүҙҙәре, балаларның уйындары һәм башҡа бихисап тиҫтәләгән дәреслектәр эшләгән.
сыгарган, бактырып сыгарган. Мына улар бүгүндө бик теге керекле, әлбиттә, өйрәнәбез. Мына бигрәк тә мына хәзер әйдә уйнарга дигән не бул сара булып үтте бит инде. Ул киләсәктә дә буласак, быел да буласак ул. Мына ошо сарага без әзерләнгәндә ул инде бөтә китаптан актарып беттек. Чөнки балаларны шулай бер уйнаттык, университет укытучылары. Шуның өчен ул көн үҙәк бик кәрәкле китаптар, әлбиттә. Һәм студияга үҙегеҙ тотоп килгәнһегеҙ. Мына ошонда Әхмәт ағайҙың үҙ ҡулдары менән яҙылған автографы. Балаларыма һәм йәндәремә тип бағышлап яҙып ҡалдырған. Был буклеттар үҙенең 75 йәшлек юбилейына ул күп итеп сығарған ине. Кәрәге тейер тип сығарғандар инде тип уйлайым. Мына хәҙер мына шул юбилей көндәрендә беҙ рәхәтләнеп шулай итеп таратабыҙ инде. Үткәндә лә күп итеп тараттык, ихлас күңелдән ҡабул иттеләр. Онда бөтә мына уның теге хеҙмәттәре индерелгән бит, уның тураһында бәләкәй генә мәғлүмәт тә бар. Ягъни мына һеҙҙең өсөн дә ул бик кәрәкле мәғлүмәт. Бөтә йәмәғәтсеккә шундай кәрәкле эш ҡалдырып китте. Рәхмәт. Һеҙ яңғын әйтеп үттегеҙ инде Әхмәт ағайҙың бығаса баҫтырылмаған эксклюзив ҡулъяҙмалары күп дип әйттегеҙ инде. Улар ҡайҙа һаҡлана һәм нәшер иттереү планында бармы? Һеҙ шәхсән шөғөлләнәһегеҙме? Әлбиттә, минең апайым менән ағайым, улар мына һин шул юҫуҡтан киткәс, фольклор әҙәбиәт һиңә яҡыныраҡ, әйҙә үтеп миңә тапшырҙылар. Уның өҫтөнә беҙ эшләйбеҙ, әлбиттә, әйтеп торам бит, мына башҡа халыҡ ижады томона ингән, мына Ишмөхәмәт ағай Ғәләүетдинов менән бергә төҙөгән улар балалар баласаға уйындары тигән томдары ята. Үҙ сиратын көтөп, мин уйлайым инде киләсәктә беҙ уларҙы әлбиттә сығарасаҡбыҙ дип. Шунан һуң рус телендә ята уның «Небылица» тигән томы. Ягъни бар, ҡулъяҙмалар бар, беҙ яйлап сығарабыҙ. Һәм бына үҙемнең ҡулыма тотоп килергә баҙнат итмәнем. Әммә ләкин беҙҙең республика халыҡ ижады үҙәге уның 80-дәр тигән китабын әшер итте. Мына бөгөн көндә беҙ сигнальный вариантын алдыҡ. Улар үҙҙәре матур итеп презентация үткәрер, исем туй үткәрерҙәр тип уйлайым. Уларҙың эше булғас, мин унда ҡабул итеп һеҙгә килтермәнем. Әммә ләкин бына шулай яйлап сығып тора хеҙмәттәре. Нәргәз Әхмәтҡыҙы тағы ла һорап ҡуяйым инде. Бына һеҙ атайығыҙҙың юлын дауам иткәнһегеҙ бит инде. Атайығыҙ быға нисек ҡараны, ҡаршы булманымы? Әллә ул үҙе өгөтләнеме һеҙҙе был юлға? Беҙҙең ғаиләлә булай итеп, мына һин шул булаң, һин был булаң тигән нәмә булманы. Нисектер мына кинәйәле ситләтеп, шунда бай китапхана, унда төрлө йүнәлештәр булды. Унда һынлы сәнғәт, музыка сәнғәте, педагогика, философия, филология, әҙәбиәт, фольклор, математика һәм башҡа. Һәм дә мына бәләкәй саҡта апайым мәктәптә өлкән кластарҙа уҡығанда, үҙе атайым күрәһең ваҡыты итмәгәндер инде. Кант булһынмы, Аристотель, шул философтарҙың хеҙмәттәрен конспектларға ҡуша торғайны. Мына мин ваҡытым юҡ, апайым матур ғына, каллиграфик шундай почерк менән конспектлай торғайны. Күрәһең, ана шул инде нигеҙ булып ятҡан бик, ул философия фәндәре доктор бөгөнгөндә. Һынлы сәнғәт инде бөтәбеҙ һүрәт төшөргә яраттыҡ, әммә ағайымды ошо йүнәлештән нығыраҡ итеп ебәрҙе, төртөп ебәрҙеләр. Педагог училищен тамамланы һәм бына бөгөнгөндә ул атҡаҙанған художник бит инде. Миңә килгәндә мин ғөмүмән үҙем медицина юлын һайлармын тигәнем. Сөнки әсәйем сирләйен, әсәйемде ҡарарға теләгәнем. Әммә ләкин мына шулай итеп, мына ошо мираҫты кемгә ҡалдырабыҙ инде тигән шул яҙмыш ҡушыу был яҙмыш булған. ҡушыу Мына буйынса. ҡайҙа китәк, шул фольклор әҙәбиәт минең өҫтә алды. Ҙур рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Беҙ бөгөн Тура эфир студияһында филология фәндәре докторы Нәргәс Әхмәт ҡыҙы Хөбетдинова булды. Һеҙгә эшегеҙҙә тик уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт, һеҙгә лә.